Ada ini tadi ada suara macan dari sebelah kanan. Untuk berziarah ya, untuk mengirimkan doa ya. Kamera kelihatan nggak? Kamera. Kita lagi menuju ini ya, lokasi penelusuran, yaitu petilasan Raden Arya Kamuning yang ada di wilayah Pajambon, Kuningan ya. Iya itu. Jalannya nanjak. Emang dari perjalanan tadi, sahabat jejak misteri, kita cukup lumayan ya dari segi tanjakannya juga. Nah kebetulan di sini tuh memang masuknya area pegunungan. Ya. Oh, assalamualaikum. Nah ini pos. Ini dong. Turun aja kan. Turun. Nah kita ke atas ini nih. Ke atas ini. Iya. Oke, sahabat jejak misteri, kita udah sampai ke pos ya, area pemakaman yaitu petilasan Raden Arya Kamuning. Kita bisa lihat ya di sini juga ada ya objek wisatanya. Nanti kita naik ke tangga ini juga. Agak jauh lagi ke tempat petilasannya. Oke, Saksikan terus penelusuran tim jejak misteri. Assalamualaikum. Itu tuh udah ditulis. Siang. Itu ya ini. Alhamdulillah ya Allah. Oke sahabat jejak misteri, kita sudah izin kepada Bapak siapa namanya Pak? Bapak Mulyadi untuk ke petilasan ya, petilasan yaitu petilasan Raden Arya Kamuning. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, kelancaran dan tidak ada halangan apapun. Amin. Amin. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat jejak misteri. Bertemu lagi dengan kami dari tim penelusuran jejak misteri. Kali ini kita ada salah satu hal yang spesial ya. Kali ini kita berada di sebuah objek wisata dan juga sebuah petilasan yang merupakan dari petilasan dari seorang pahlawan yang tenar di Kuningan. Nah, tempatnya itu namanya makam petilasan Raden Arya Kamuning yang letaknya di daerah Pajambon. Nah, hari ini kita datang bersama dengan Pak Mulyadi ya, dengan Pak Hasan juga. Pak Mulyadi ini selaku orang yang dipercaya untuk mengurus petilasan, dan Pak Hasan ini adalah salah satu warga sekitar. Nah, mungkin naik ke atasnya sekitar beberapa menit lagi apa ya? Ya, 3 menitan. Nah, 3 menitan barangkali kita melihat ada fenomena atau apapun. Ya kita anggap itu sebagai bonus lah, karena kita kesini itu mencari informasi ya, sejarah juga. Nah barangkali nanti juga kalau misalnya berkenan dan waktunya memungkinkan, kita juga akan melakukan mediasi untuk kita menanyakan kepada, bisa dikatakan yang menunggu di sini Pak,
Semoga nanti bisa memberikan informasi, karena betul kata Pak Mulyadi, informasi itu harus diteruskan secara terus-menerus ke generasi yang lebih muda dan lebih muda lagi. Oke, saksikan terus penelusuran tim Jejak Misteri. Topik punten. Ada ini tadi ada suara macan sebelah kanan. Sahabat Jejak Misteri, kita akan ke lokasi, yaitu lokasi patilasan Pangeran Raden Arya Kamuni ya. Kebetulan kita sudah bincang-bincang sama Bapak Mulyadi selaku penjaga atau pengurus di tempat tersebut ya. Insya Allah mudah-mudahan ke tempat lokasi itu kita tidak ada halangan apapun, selamat, dan intinya kita berdoa, intinya kita diberikan keselamatan Allah Subhanahu wa taala. Ini gerbangnya Pak ya? Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun Bapak di sebelah sini Pak. Berarti ini termasuk gerbang yang pertama ya Pak? Ini gerbang yang kedua. Oke sahabat Jejak Misteri, tadi kita udah di gerbang pertama, kita akan ke gerbang kedua ya Pak ya. Assalamualaikum. Bapak bisa dijelaskan Pak, ini mungkin apa ya Pak ini Pak? Ini makamnya. Oh ini makamnya Pak ya? Makom. Petilasan tapi berbentuk makam. Petilasan Dari dalam. Dari dalam. Oke, sahabat Jejak Misteri, kebetulan kita udah sampai ke tempat lokasi ya. Oh, mungkin kamera bisa lihat aja ya dari luar, nggak apa-apa Pak, nggak dibuka juga Pak. Oke, sahabat Jejak Misteri, inilah tempat yaitu petilasan ya. Dibuka. Jadi sahabat Jejak Misteri, alhamdulillah kita diberi izin untuk masuk ke tempat bersejarah ini. Mungkin kamera bisa lihat ke dalamnya. Nah, di sinilah tempat, yaitu tempat ini ya, apa namanya? Untuk ziarah. Ya, untuk berziarah ya, untuk mengirimkan doa ya. Jadi intinya di sini kita juga bersilaturahmi, dan insya Allah mudah-mudahan kita juga mengirimkan Al-Fatihah ya untuk apa namanya tuh, untuk Pangeran Raden Arya Kamuni ya, di tempat petilasan atau yang disebut mungkin umumnya situs lah, situs yang sangat bersejarah bagi khususnya warga Kuningan yang memang terletak di Desa Pajambon, Kabupaten Kuningan. Oh, di sini hawanya positif. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ini tuh tempat ini Pak. Ini Tempat dulu, bertemu. ya, dulu di sini ada pohon kemuning. Pohon kemuning ini untuk
ketika Pangeran Dipati Arya maka kuda itu dipegangnya. Hanya dulu ini ya tumbang ya. Karena ada pohon yang tumbang juga, akhirnya ya kita coba untuk menanam satu di sini. Oh, sejarahnya dulu tuh ada pohon kemuning gitu Pak, kuburan kuda. Oh, berarti ini pengganti kuburan. Jadi setiap kuda Pangeran Dipati Arya di sini kudanya di kudanya di ikatnya di sini. Ikatnya di sini. Kuda si Windu Hajinya diikat. Oh, namanya kudanya Windu Haji Pak. Si Windu Haji. Si Windu Haji. Oh iya. Berarti ini pengganti pohonnya atau gimana Pak? Kita sekedar aja untuk Buat mengingat sejarah gitu ya Pak. sejarah, jangan sampai juga hilang, maka ini ditanam kembali. Mungkin selain itu Pak, apa yang pernah Bapak rasakan barangkali atau Bapak alami lah, terutama di malam hari Pak, kalau kesini tuh Pak? Kalau saya pribadi nggak pernah merasakan apa-apa sih kalau kesini juga. Kalau sendiri ya nyantai aja. Tapi yang nggak tahu yang lain ya. Mungkin ada cerita ini nggak Pak, cerita yang agak disayangkan gitu dari misalkan ada peziarah yang datang ke sini dengan maksud-maksud di luar itu gitu Pak. Itu yang memang perlu kita singkat ke depan, karena kita tidak tahu orang datang ke sini mereka mau berziarah dengan hati nurani mereka ini silaturahmi para orang tua, atau ada hal lain. Ada makan juga tahu ya, karena kalau tidak mendalami hal itu, tapi mendalami hal itu, itu yang memang yang perlu. Tapi kan orang nggak mungkin ketika ditanya mereka bicara. Betul Pak. Dan memang alhamdulillah yang saya rasakan juga Pak, di sini tuh hawanya positif ya. Alhamdulillah di sini hawanya positif Pak. Tadi pas di perjalanan naik itu ada suara harimau Pak. Saya sama Amuri itu tadi ngedengar katanya di sebelah kanan sih, sebelah sini berarti letaknya. Itu ada sejarahnya nggak Pak? Duduk di sini. Saya tidak menunjukkan ya. Ayo Pak. Kenapa ini disekat? Anda bisa lihat kan? Oh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Kita coba barangkali beliau mau dimanfaatkan ke dalam bentuk filmnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada lambaian kain putih di sini. Assalamualaikum. Kelihatan nggak? Nah, ya. Allahumma sholli. Loh, Kamera kelihatan nggak? kamera. Ada putih nggak? Ada putih. Oh, itu jelas ya. Alhamdulillah, tapi yang jelas Anggali mungkin jangan terlalu lama ya. Coba mediasi ini aja. Oke, Lik. Oke, sahabat jejak misteri, kita
masih butuh informasi ya. Kita akan mencoba mediasi dengan nanti ada mediatornya Bapak Salam. Kita coba untuk memanggil yang sudah lama ada di sini, insya Allah barangkali bisa ditanya-tanya mengenai informasi dari petilasan Raden Adipati Arya Kamuning ini. Mudah-mudahan insya Allah atas izin Allah ya. Assalamualaikum. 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 Yang lain bantu salawat ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa ini? Hapunten. Sareng saha? Hapunten. Angga Arya Kemuning sebagai apa di sini? Saya menjaga petilasan di sini. Ada ikatan apa sama Raden Arya Kamuning kalau boleh tahu? Saya dekat saya Arya Kamuning. Maaf kedatangan. Mau ada apa Anda kesini? Ada perlu apa Anda kesini? Saya kesini yang pertama ingin bersilaturahmi, Saya terima. dan yang kedua kami kesini hanya berziarah mengirimkan doa terutama ke Raden Arya Kamuning. Dasar apa Anda kesini? Rasanya ingin mengungkap sejarah yaitu supaya Generasi muda masyarakat tahu generasi mudanya pada tahu bahwa di tempat tersebut ini adalah tempat bersejarah yang sangat situs bersejarah. ya betul, situs-situs yang bersejarah seperti itu. Saya mau tanya di sini apakah makam, apakah patilasan dari Pangeran Raden Arya Kamuning? Apakah ini Di sini petilasan, cuma petilasan saja. Tidak ada yang namanya makam di sini. Di sini cuma petilasan Raden Arya Kamuning. Saya cuma diutus sama Arya Kamuning untuk jaga petilasan di sini. Mungkin saya menyebutkan kepada Anda, apakah Anda tahu yang namanya makamnya itu di mana? Di daerah mana? Tidak tahu. Seperti itu ya. Oke. Mungkin sudah dicukupi aja. Terima kasih kepada Angga Arya Angga ya. Terima kasih banyak atas informasinya. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dah. Seperti itu. Terima kasih ya. Sobat Jejak Misteri, Bang Salam tadi ketika jadi mediator banyak yang mau masuk karena auranya itu terbuka ya, pintunya terbuka, jadi ada yang mau mencoba masuk dari tadi. Ada ininya ya, jahiliyahnya juga di tempat ini, Taufik. Mungkin ada salah satu sosok ya yang saya rasakan dan saya tadi lihat, mungkin ada yang negatifnya juga gitu. Tadi ada yang mau berusaha pas ini keluar, ada yang mencoba untuk masuk.
Lawan. Kasih benteng, kasih benteng. Assalamualaikum. Oke, sahabat jejak misteri, tadi kita sudah ini ya, apa namanya tuh, kita sudah tahu apa namanya tuh informasi demi informasi, terutama tadi mediator dari Kang Salam, yang mungkin sangat bermanfaat juga untuk kita ya. Oh, ada suara ya, kedengar ya ayah? Ada suara ya? Ada suara ya? Belum. Oke. Ini ada yang masuk lagi ya. Kita ini disudahin aja. Oke, sahabat jejak misteri, dikarenakan ada ini ya, ada bentrokan energi juga di kala kita sedang melakukan mediator dengan media dengan narasumbernya. Kalau bisa dikatakan begini, Kang Gali ya, supaya kita nggak salah paham ya. salah paham ya. Jadi intinya tuh bisa dikatakan hodam atau yang disebut mungkin karomah ya. Ya, jadi horinnya gitu ya. Jadi untuk Pangeran Arya Kamuning dalam agama juga disebutkan bahwasanya manusia itu sendiri kalau sudah meninggal itu langsung ya langsung tidak ada urusan sama jadi tidak ada ini mungkin bisa jadi jinnya atau penunggunya seperti itu ya, seperti itu. Oh mungkin cuman sayangnya ada yang mengganggu ya, mungkin tadi ada benturan energi ada ya. benturan energi juga. Pak, saya juga gini Pak, saya juga tadi merasakan ini Pak, ada sebuah ini Pak, ada sebuah kayak penunggu, tidak tahu ini penunggu apa tidak ya Pak ya, semacam macan gitu Pak. Saya juga tadi tuh mungkin kita juga ada bentrokan ke sana juga Pak. Itu Tadi juga apakah yang itu ini, dalam suara. sejarahnya juga apa yang memang dikatakan apa namanya tuh di tempat tersebut ini ada juga Pak yang seperti itu Pak? Kenapa saya tadi silakan? Mohon maaf ya, kita manusia punya keterbatasan. Betul Ya. ya, Pak. Kita tidak tahu siapa yang hadir. Apakah yang tadi Sang Bratawijaya atau bukan? Saya tidak tahu. Tapi yang jelas gini, kita harus hati-hati karena tadi ya, para Nabiullah mereka punya syafaat, waliullah mereka punya Karomah ya betul. para ulama mereka punya maunah, para orang tua sebagai pendiri desa punya doa. Intinya bahwa kita harus ada tafak. Oke, sahabat jejak misteri, sangat banyak sekali ya informasi dan pengetahuan Untuk sejarah ya. sejarah ya kita tempatnya di sini. Salah satu sejarah pendiri Kabupaten Iya, Kuningan. salah satu ini ya. Terima kasih juga kepada Pak Mulyadi sama Pak Hasan dan rekan-rekan yang ikut berkenan ikut ke sini gitu. Mohon maaf kalau misalnya kita juga ada ini ya, ada kelakuan yang kurang berkenan ya. Karena kita juga cuma manusia biasa, mungkin kita juga banyak salah dan banyak ininya ya. Oke, sahabat jejak misteri, sejarah ada yang bisa diungkapkan dan ada yang tidak harus diungkapkan. Bagaimana kedepannya itu tergantung kita cara menyikapinya. Yang penting kita harus tahu yang namanya sejarah itu benar-benar ada, dan dan positifnya itu bisa kita ini ya, bisa kita jalani untuk kehidupan kita yang mendatang, bahkan sampai dengan cucu cicit kita nanti. Iya, kita harus jaga sejarah di sini Iya. gitu. Kita rawat, kita jaga karena sejarahnya ini penting sekali. Penting sekali. Untuk pengetahuan nanti penerus kita. Buat sejarah ke arah yang positif yang dapat mengedukasi Nah, anak-anak ke depan. Betul.
Oke, untuk informasi juga sahabat jejak misteri, channel jejak misteri kali ini kita diganti ya fokusnya untuk memudahkan sahabat jejak misteri untuk dalam pencarian di YouTube channel. Kita kasih nama jadi New Jejak Misteri. Ketika kita pencarian langsung ada. Oke. Mungkin penelusuran di petilasan Raden Adipati Arya Kamuning di Pajambon cukup sampai di sini aja ya. Sekali lagi kepada Pak Mulyadi dan rekan-rekan, terima kasih untuk menerima kami kehadirannya, dan mohon maaf apabila ada kesalahan kata dan perilaku yang kurang berkenan. Oke, saksikan terus penelusuran jejak misteri di tempat-tempat berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.